Karbi Anglong atok ano along sitame Lokhimon adhorom kekroi arat atum methang adhorom kachelong arni aningkanvang sitame kepaman pon ason thakthaksi penang an ingdeng 64 Lokhimon karcho ajaimek pado ponlo. Lason thakthaksi pini Thangthang niphai pho arni Diphu along kedo Inglong Kiri adovan Tekelangjun Donchingrum Lokhimon adovan lapen Bokajan Subdivision angkang arlo Japralangso Second Ashram, Balipathar, Paklangso, Hidipi, Moisokiling, Khatkhati lapen prekjam adim along ingdeng 64 Lokhimon karcho pado ponlo. Along tin along sitame isi kachesik pon ajaimek ateng pensi deng ponlo. Jaimek ateng pen adap porphai throksi malom pen dovan along kurupo atum an aphan thesere thekumbong kacheman pen pangcheng ponlo. Laso aphi dhorom alama kangthir sele ponsi akimi alama pangjar pon. Bangso aphi kurupo ahin pen karcho asai pangcheng ponlo. Riso nimso sarpi sarpo aklim angphar pen chenglok kedo-an atum sitame dhorom alun kekan pen Lokhimon aphan ro archo ponlo. Bangso aphi anerlo porphai 12 apor ahut kurupo ahin pen kangthir methek pi ponsi Lokhimon hirjume chohang pon. Labangso along Inglong Chingri Lokhimon adovan along pen Lokhimon sangho abarim kongchunbang Biren Timung pen pherangke athengno nangkepachinidun atengke kurusar Lokhimon nangkethan tekang atengsi Karbi Anglong arlo pen angtan along kedo Lokhimon aron kekroi arat atum sitame aningkanvang ason thakthaksi penang ingdeng 64 aphong Lokhimon karcho ajaimek along tin sitame deng ponlo pusi ningje. Tarik pho arni lo, lasi halaso arni pen kurusar Lokhon Ingti Hensek alangli Lokhimon adhorom nangthan bom, nangarcho bom, van bom aningkanvang ason thaksi pini an abangke ingdeng 64 kechoklo, lasi pini ingdeng 64 Lokhimon karcho nelitum ladak anchot ta kali, lake Lokhimon aron kekroi arat okor Karbi Anglong le kedo chot kali, Arunachal lapen Assam along ta Biswanath, Sonitpur, Lakhimpur, Nagaon, Jorhat, Golaghat anta do. Halapu Tekelangjun Donchingrum Lokhimon adovan amaiphu Birsing Lekthe lapen kongchunbang Sondip Ingti atum pherangke athengno kethan pon atengke Karbi Lokhimon akurusar Lokhon Ingti Hensek alangli jothom nithom amek kejang ahut amang along Arnam kethan ateng Lokhimon Arnam aphan ardom nangpo pu pen ajok dhorom kachelong arni lo. Lasi Karbi Lokhimon anim kachelong arni mate Lokhimon karcho vangbom vangbomsi penang anke ingdeng 64 an plengtanglo. Lapen Tekelangjun Lokhimon adovan along sitame penang pen ingdeng 25 an Lokhimon karcho pleng ponlo pusi than pon. Pini Thangthang niphai pho adangte Karbi Lokhimon anim kekroi atum Lokhimon karcho labangso arni lo. Lasi Tekelangjun Chakra Bey arong Lokhimon adovan along sitame Lokhimon karcho ajaimek deng ponbomlo. Kaprek alongri along sitame Lokhimon aron do. Lasi haladak alongri kaprek arat atum an sitame pini ingdeng 64 Lokhimon karcho along pini an abangke niphai Thangthang pho lo. Lasi labangso arni nelitum katalon pon ke adaphrang kuru aphan kachingduk, lasi kurupo atum aphan mate kurusar aphan nelitum him sangpher mate phurui hen le do sitame nelitum kasonsepi ateng pen nelitum baji 6 apor pen nelitum chihodailo. Bokajan pen Anand Terang, Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.